Cette histoire me donne des frissons. Le mari était médecin, la femme avocate. Ils ont tout perdu. Comment? Je me souviens, il y a plus d'une décennie, un sage me disait, écoute, ne place pas ton argent à intérêt. Depuis 1997, j'étais en affaires. Je ne comprenais pas pourquoi il me disait de ne pas placer mon argent à intérêt. Mais cette histoire, l'histoire que je m'apprête à vous raconter, m'a permis de comprendre. Le médecin et la femme venant d'une bonne famille, très bien éduquée, ont fait confiance au système économique et sur le marché boursier ont tout investi en suivant les conseils de personnes qui travaillaient dans le domaine financier, des conseils judicieux, qui, dans les journaux, à la télévision, partout, les gens disaient oui, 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 c'est la voie à suivre. Mais comment ils ont fait pour tout perdre? Je vous explique. La déréglementation. Les règles ont changé. Le fait d'avoir changé les règles du jeu pendant le jeu, sans aucune punition, ont fait que ce médecin et cette avocate ont tout perdu. Malgré qu'ils étaient des gens intelligents et brillants. C'est comme Jefferson qui jouait avec ses amis au soccer. Mais à chaque fois qu'il jouait avec eux, ses amis changeaient les règles, la déréglementation. Alors Jefferson ne pouvait jamais gagner. C'est comme Martine qui joue au basketball. Même chose. Elle joue avec des tricheurs qui changeaient les règles du jeu au fur et à mesure pour qu'eux autres puissent toujours gagner et elles perdent. C'est exactement ce qui est arrivé à ce médecin et cette avocate. Et c'est ce qui arrive présentement alors que la récession frappe. Ou si elle ne vous a pas encore frappé, elle s'en vient comme un tsunami. Le fait que les règles, ce n'est pas vous qui les contrôliez, ça fait en sorte que on change des règles continuellement. La morale, le mensonge, le droit de tricher est plus élevé que jamais. C'est pour ça que je comprends maintenant quand les sages me disaient ne place pas ton argent à intérêt, ni aux dépens de l'innocent.